Mna noba sele ndingeyiyo le mbongi ekuxoxela uvuleke ingqondo uqiqe uze ungandigxothi. Elam ixoki lithi kum eli phupha sokuze lingafezeki, loo nto ithi tyhala ngamandla ungatyhobeki. Ndizawuqaqamba sele niqumpe naqalekisa nide niqaqanjelwe ngoba kaloku elam ithongo nguqubangile ogqoloda ngqisha bhodla iintshwembenxe zamagama. Ubugqi ziimpawu ezakhiwa ziingcinga ngelixa ziyalela isandla sithabatha umsizi sibhale ngqindilili. Mna ndilinxila leembali, imibongo kwaye ndiyimboni. Cebe, xa ndithe ndabonakala njengomoni ndingumlomo oqulethe ukuntlutha yeendlebe ze ningandigxothi. Yini na mzi kaNtu zungandihoyi na? Ndimuqengebe owaqengqelwa ubuchule bokubumba amagama kodwa mandingacikozi. Misindlebe ndikufunze ngemvelo ndikuseze amanzi aphuma ezantsi emthonjeni kakade sele kukufuphi entanjeni. Xa ndenza nje nqwa nomthombo wokubhanga ingomso eliqaqambileyo ndiza kulibanga okomgqakhwe bangilifa. Mna xa ndinje ndizawukwenza nje kude kube njeya. Ingqondo ndiyityabeka ngeengcinga ezizolileyo ndatyunjwa ndaqamba igama ndakuqaqambile ndombeswa ngomoya ophantsi ozolileyo. Imfazwe endizifaka kuyo yeyokuba nekamva eliqaqambileyo ndingenaxesha labagxeki kuba ukugxeka yiloo nto abazifundisileyo. Emibongweni ndiphuma nditshaya inqawa kwelokubonga ithongo kulapho ndigqwesileyo.